Cordial saludo, compañeros y tutora, profesora. Mi nombre es Aura Celina Gro López y en esta oportunidad voy a presentarle el recurso educativo digital titulado Los Guardianes de la Naturaleza, elaborado en el Laboratorio de Innovación y Excelencia, la BitNova. Como parte del curso de Administración y Gestión Educativa, este curso fue diseñado pensado en los niños de primera infancia con el propósito de enseñarles de una manera sencilla e interactiva la importancia de cuidar el medio ambiente y hacer ámbitos que les permitan progresar de la naturaleza, de su cotidianidad. Durante la práctica pedagógica, identifico que muchos niños aún necesitan fortalecer sus hábitos relacionados con el cuidado del entorno, como reciclar, ahorrar agua, respetar las planticas, todas esas eh, naturaleza, respetar las planticas, mantener limpios los espacios, que es un tema muy importante también. A partir de eso necesidad surgió la idea de este recurso educativo. En la portada se presenta el nombre del recurso Los Guardianes de la Naturaleza. Elegí este nombre porque me invita a los niños a sentirse responsables del cuidado del planeta como tal. También incluí el árbol como imagen principal, ya que representa la vida, el crecimiento e la importancia de convencer los recursos de la naturaleza. Desde el inicio se busca despertar el interés de los estudiantes y motivarlos a participar al recorrido. ¿Qué es la naturaleza? Bueno, en esta página se explica de una manera sencilla qué es la naturaleza. Los estudiantes aprenden que la naturaleza está formada en los árboles, en las plantas, los animales, el agua, el aire, las montañas, todos los elementos que hacen posible la vida. También se presenta en un video corto la complementación de la explicación y facilita la comprensión del tema, ya que los niños aprenden mejor cuando observan las imágenes y ejemplos visuales. El objetivo de esta sensación es que los estudiantes comprendan que dependemos de la naturaleza para vivir y que debamos valorarla, cuidarla, protegerla, etcétera. Bueno, ¿por qué debemos cuidar la naturaleza? Un tema muy importante, hablando de la naturaleza. En esta parte del recurso se explica por qué es importante proteger el medio ambiente. Sé que a los estudiantes, gracias a la naturaleza, tenemos aire limpio, agua, alimentos, espacios para vivir, etc. También se presentan algunos temas como que afectan a nuestro planeta, como por ejemplo arrojar basura, desperdiciar agua, tirar mugre a los ríos. Para reforzar este aprendizaje incluye un video explicativo de una actividad interactiva que permite comprobar a los estudiantes comprendiendo el contenido. En esta actividad se busca mucho lo que es la fortaleza de la reflexión, de promover buenas prácticas ambientales. Bueno, el reciclaje, tema muy importante. Esta página es dedicada a aquellas personas de reciclaje. Primero se presenta un video donde se explica qué es un reciclaje y por qué es importante separar correctamente cada producto. Después del video, el estudiante responde una actividad interactiva relacionada con el reciclaje. El propósito es que los niños comprendan que reciclar ayuda a disminuir la contaminación, permite reutilizar muchos materiales como es el plástico. Bueno, mi compromiso con el planeta es
En esta sesión se invita a los estudiantes a reflexionar sobre la responsabilidad frente al cuidado del medio ambiente. Después de todo lo aprendido durante el recorrido de cada estudiante, se responde a una actividad que selecciona con compromiso que asumirá para ayudar a proteger la naturaleza. Esta actividad busca que los conocimientos no se queden solamente como en la teoría, sino que también puedan convertirse en acciones, a que los estudiantes lo realicen en su día a día. Eso es muy importante. Bueno, con esta estrategia de aprendizaje, para el desarrollo de este recurso se utilizó una estrategia basada en la participación activa, la incorporación de imágenes, de videos, de actividades interactivas, porque estos recursos hacen que el aprendizaje sea más dinámico, motivador para los niños. Además, permite mantener su activación y favorecen un aprendizaje significativo mediante la observación de la explotación y la interacción de los niños. Esa observación es muy importante. Con la administración y gestión educativa, también en este recurso se relaciona mucho la administración y gestión educativa y que demuestra como un uso de alternativas o de herramientas digitales pueden fortalecer los procesos de enseñanza y aprendizaje dentro de la institución educativa como tal. Bueno, la interacción de los recursos tecnológicos nos permite también explicar y dar mucho sobre el aprendizaje, respondiendo a todas las necesidades que tengan nuestros estudiantes. Y como futuros docentes es importante planificar y utilizar las estrategias que favorezcan la participación de los niños, que promueven el desarrollo y las competencias de cada estudiante, con el cuidado del medio ambiente. Bueno, en esta experiencia, durante la práctica, se desarrolló el recurso, lo cual permitió mucho lo que es comprender la importancia y planificar actividades pensando en las necesidades de cada estudiante. También fortalecí mis habilidades en el uso de herramientas digitales como la MIMOVA y comprendí que la tecnología puede convertirse en un gran apoyo para enriquecer los procesos educativos. Fue una experiencia que me permitió mucho la recreativa de enseñanza y reflexionar sobre el papel que hemos como estudiantes de formación ciudadanos responsables del medio ambiente. En conclusión, para finalizar, considero que el recurso educativo digital constituye una estrategia que facilita el aprendizaje de cada estudiante y sobre el cuidado del medio ambiente. Actividades sencillas como las imágenes, los videos, interacciones. Espero que contribuya a fortalecer los niños y los adultos respecto a las responsabilidades y compromisos de la naturaleza. Muchas gracias por su atención.